räigelt jääb puudu . päriselt või ? tere , mina olen Anett Reili , töötan Tassi Koogid kohvikus , siis tegelen igapäevaselt kliendisuhtlusega , tellimuste vastuvõtmisega ja kohviku arenguga . täna teemegi meie üht populaarsemat tassikooki , mis on kookose tassikook . suhteliselt iganädalaselt sai kodus ka tehtud erinevaid kookesajakesi , aga nüüd lihtsalt ei jõua . kohvik aitab välja siis , kui on magusisu . lisaks õlile paneme ka siia võid . kaneelisaiakesed on mul praegu niisugune asi , mida ma võin iga nädal reaalselt teha . meie tassikookides kõige populaarsem soolakaramelli oma , mis läheb nii lastele kui meestele ja naistele igas vanuses peale , et see on niisugune kõige minevam toode . kindlasti saab ainult käsitsi ka teha , aga see võtab lihtsalt kauem aega . nii , kui tainas on ilusti ära segunenud , siis saad ära võtta miksri alt ja veel korras paatliga kõik alt ka üle tõmmata , et ei jääks mingeid jahutükke . tainas ongi kõige parem osa . eriti see tainas . eelmisel valentinipäeval oli meil üks 650-line tassikoogi tellimus , pluss siis veel need , mida tavakliendid nii-öelda tulid ostma , ehk siis noh , seal üle 1000 ikka sai tehtud . kui vormid on täidetud , siis on aeg ahjuminekuks ja tainas siis peaks ahjus olema 175 kraadi juures ja 22 minutit . igal õigel tassikoogil on ka olemas täidis , mis muudab selle maitse veel paremaks ja toob võib-olla esile mingeid nüansse . et selle jaoks on niisugune vahend , millega saab augud sisse teha . praegu siis selles hetkes on ta muffin ja kui me nüüd teeme selle kreemi valmis , siis ta saabki tassikoogiks . ideaalne magustoit minu jaoks oleks šokolaadine , mahlane ja kreemias . et kookose maitset saada rahvaellale , on siin sees ka kookose siirup . kui kreem on valmis , siis saab panna sisse täidise . siis pritsimise jaoks on kõige parem selline pritskott , kus siis on mingi tülle otsas , kus siis tuleb seda välja mingi erineva kujuga . nüüd viimaseks siis läheb veel peale kaunistus . siia siis käib peale Raffaello komm ja siis kaunistuseks ka väike šokolaadist süda . ja nüüd siis ongi kõik tehtud ja kellel on ka samamoodi soov , kas siis emale kingituseks saata või viia , siis saate ise teha , proovida , et kuidas kodus välja tuleb , või siis tellida läbi koolikulleri .